hava akımı var. Bulutları ilk defa görüyorum. Yılan gibi kıvrılmış mahallenin üstü. Yani bu şekilde böyle korkutucu ve ürkütücü arkadaşlar, böyle bir şey. Gördüğünüz gibi yılan gibi kıvrılıp gidiyor. Hayır olsun inşallah diyelim. Böyle bir bulut var orada. Aklımızda mahallenin üstü. İlk defa görüyorum valla. Yukarıdan böyle geldi. Mahallenin üstünü kapladı ve yılan gibi yukarıya doğru gidiyor. Çok ilginç. Evet arkadaşlar, çok ilginç bir doğa olayı. Gördüğünüz üzere yani yukarıdan yılan gibi geldi. Mahallenin üstü kaplandı. Gidiyor.